Það er mikil ábyrgð að ala upp barn frá fæðingu til fullorðinsára. Við þurfum stöðugt að gæta að heilbrigði og velferð þeirra. Þekking á þroskaferli barns er mikilvæg þar sem hún gerir okkur kleift að setja okkur í spor barna sem fara í fóstur og skilja frávik í þroska þeirra og hegðun. Öll börn fara í gegnum ákveðin þroskastig, en hjá sumum börnum seinkar þroskaferlinu vegna erfiðra aðstæðna. Svo sem þegar börn búa við mikla vanurvun, langvarandi streitu og álag eða ótraust tengsl. Þannig er algengara fyrir fósturbörn vegna upplifana þeirra að þau séu með frávik í þroska. Eins og fram kom í myndbandinu ástæður afskipta barnaverndar hafa öll fósturbörn ýmist upplifa ofbeldi eða vanrækslu af hálfu foreldris, umönnunaraðila eða annars aðila, sem leiðir til eða líklegt til að leiða til skaða á þroska barns. Þá fara sum börn í fóstur vegna eigin áhættuhegðunar. Talið er að áhættuhegðun barns sé líklegt til að valda því sjálfu skaða. Ýmislegt getur legið að baki því að barn sýni áhættuhegðun, en hegðunin er oft afleiðing erfiðra aðstæðna eða áfalla. Líkur eru á börn sem fara í fóstur vegna hegðunarvanda séu með frávik í þroska. Þekking á þroskaferli barna gerur okkur kleift að skapa umhverfi sem styður við þroska þeirra. Með skilningi á áhrifum streitu og áfalla getum við veitt börnum betri stuðning og hjálpa þeim að þroskast í heilbrigðar og sjálfstæðar manneskjur. Fósturforeldrar eiga að hafa hæfni til að koma til móts við þarfir barns og taka á misfellum í þroskaferli barnsins. Fósturforeldrar verða því að hafa þekkingu þar á samkvæmt þeim kröfum sem gerðar eru til fósturforeldra samkvæmt lögum og reglugerðum.